nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni July shata 10 ya laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata 5 ta rum 1 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum e yu ngwi shawang magawng kumhpa lamang ni hpe poi ya na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. July shata praw 10 ya shani, laban bat 4 ya. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika, daw kaba 10, daw kaji 7 kaw nna 15 hta na rai nga ai. Pru hkawm wa nga yang, sumsing lamu na mungdan gaw ni wa magang ra ai, ngu nna hkaw tsun mu. Machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai shatsai ya mu, si mat ai ni hpe sharawt dat mu, manggang kap ai ni hpe jasan jaseng ya mu, nat ni hpe shaden kau mu, jahpu n ya ai sha nanhte lu la mu ai rai nna, jahpu n hpyi ai sha jaw ya mu. Nanhte a shingkyit hta e aja gumhpraw dingsen hkum gun da mu. Hkrun lam na matu mung, htingpa hte palawng lahkawng, hkyep din hte daw hkrawng hkum gun myit. Kaning rai nme law, amu galaw ai wa gaw, shi a sha hpa lu la gring nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, tinang lu ai atsam hte manang wa hpe karum shingtau ai lam gaw, Karai Kasang myit ra ai lam kaba rai nga ai. Dai ni na mungkan hta e, anhte a buga ginra ni hta, majan a majaw, du hkra ladaw a majaw, lam amyu myu a majaw, jam jau jam hkau hkrum nga ai anhte a hpunau ni, machyi makaw hkrum taw nga ai sai daw sai chyen ni, myit ru myit tsang hkrum taw nga ai hpunau ni, law law nga nga ga ai hpe, anhte mu mada lu nga ga ai re. Ndai zawn re nna, jam jau jam hkau hkrum nga ai ni hpe karum shingtau la lu na matu, grai ahkyak nga ga ai. Kabu gara shiga hta, Madu Yesu Hkristu gaw shi a kasa ni hpe buga shara law law de hkawm sa shangun nna, sumsing lamu mungdan lam hkaw tsun na matu, machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai shatsai ya na matu, si mat ai ni hpe sharawt la na matu, manggang kap ai ni hpe jasan jaseng ya na matu, nat kap ai ni hpe shaden kau ya na matu, hkang da nu ai re. Jahpu n ya ai sha lu la ai chyeju hpe, jahpu n hpyi ai sha bai jaw na matu mung, shadum da nu ai re. Anhte a prat hta mung, Karai Kasang a chyeju hte lu tawn da ai hpaji atsam marai ni, ja sutgan ni, law law lu na ga ai re. Dai re ai majaw, jam jau jam hkau hkrum nga ai, matsan jam jau hkrum taw nga ai, tinang a manaw manang hpunau ni hpe karum shingtau ai lam gaw, Karai Kasang myit ra ai lam kaba rai nga ai. Dai re ai majaw, shada da karum shingtau pawn ba hkat lu na matu, shakut shaja sa wa nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, saka bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. RVA Jinghpaw nsen hpe hkap yu madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ngwi pyaw nga myit ga law. Dai ni na lamang hta, Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan de gan du taw ai Francisca Chakma Bawk Ja a ga san hpe htai ya na, shi san da ai ga san gaw, Karai Kasang a tara kanu lam shi hta rawng ai, na a Madu Karai Kasang a amying ningsang hpe kaman lila hkum gang hkum tsun et, nga ai. Anhte gaw hkrit kajawng nna, "E Wa Karai Kasang e, hkye la rit," shing n rai jang mung, "E Karai Kasang e," nga nna kajawng nna tsun hkrup ai gaw mara rai kun da? Bai, anhte ka hkrang ni hta wudang masat hpe e hkrang shala ka manawt ai, anhte a tara lam ni hta, tara lam ni hpe tawt lai ai tai ai kun, nga nna san da ai. Karai Kasang a amying ningsang hpe n hkungga ai hku, ya hkyak ai, n hkungga ai hku, mani hpa shatai ai, shala jahta, jahpoi asawng rai nna n mai lang ai, dai grai hkyak ai ya. Nkau gaw matsa ai, Karai Kasang a amying ningsang hpe matsa ai. Bai Karai Kasang a amying hte dagam ai, tinang hkan shadik na matu myit ai hpe htup tsawm hkra sha ga sadi tawn ai lam, manang wa san jang, nang dai lu galaw na, galaw na re, galaw na re. Rai timung, tinang myit gaw n dik ai i, jau lu shadik na n shadu ai. Rai timung, nang wa myit pyaw hkra nga nna, Karai Kasang a mying ningsang hte, dai zawn re dagam ai, dai gaw n mai ai. Karai Kasang a chyoi pra ai mying ningsang hpe shagrit kau ai, shayawm kau ai, n gawn n sawn di kau ai gaw, shut hpyit mara kaba re ai. Dai gaw mara kaba re ai. Ga shadawn anhte manau kaba ka ai, nawku hpung poi kaba ni hta, ya, grau nna ndai misa hkungga nawng ai aten hta e, wudang masat hpe ka hkrang hte ka nna Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai, hkungga anhte kumhpaw kumhpa ni hpe, muk tsabyi chyaru ni hpe hkungga nawng ai wudang hpe lang hkra rai nna, ka manawt nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai, o, dai gaw she re, ma ni manga, dai gaw grai htuk ai. N htuk ai gaw hpa baw ta nga jang, mi tsun ai, malu male, jahpoi asawng, Karai Kasang a amying ningsang hpung shingkang hpe shagrit na matu galaw ai, dai n mai galaw ai. Dai majaw dai kajawng kaja rai nna tsun hkrup dat ai, dai gaw akyu bai hpyi gaw ai, Wa Karai Kasang e, a lu u ga law. Bai kaga langai mi bai htai ya na, dai gaw Zaubung Jau aseng, Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya, Miwa gumsan mungdan, Lungling kaw shanu nga ai Cecilia Labang Hkawn Mai a ga san hpe htai ya na. Jau, tara hkaw sara ni nga ai shara hkan gaw da, laban nawku misa hta anhte hti dan, mungga htawn rai nga, rai ma ai. Cecilia Hkawn Mai ni nga ai Miwa gumsan mung hta gaw nawku jawng n nga, n nga ai shara gaw, jau sara ni n nga ai re ai majaw, laban nawku hpawng hta WeChat online group hku nna sha jawm hpyi ga ai. Kabu gara shiga hpe mung nawku woi awn ai wa, woi awn ai jan sha hti dan ai. Kabu gara shiga hpe hti ngut jang, shaloi, mungga n hkaw ai sha, kasa ni a makam masham ga hpe mahkawn ai, tsun ai, mai na kun, nga nna san tawn da ai. Ndai laban hpawng kaw rai na nhten e, Cecilia Hkawn Mai e, manang ni hpe, nanhte, nang hte na manaw manang ni hpe grai shakawn ai yaw, wa jau ni akyu hpyi ya ai, shaman ya ai. Rai nga, laban nawku hpawng hpe online hku nna madat ai, madat la ai, dai gaw grai kaja ai re, Wa Sara Byin Francis shi hkum nan galaw shangun mayu ai bungli re, matut na galaw ga, grau sung shawn ga. Shing n rai, online hku shagun da ai, mara da ai chyum mungga ni hpe madat la nna, jahkring mi jawm sumru yu let, tinang hkam la sai chyeju, wenyi n-gun chyeju ni hpe tsun dan, garan dan rai nna, akyu jawm hpyi ai gaw grau kaja ai. Chyi mi sim rai nna i, jawm sumru let, ngai hpra kadai wa kaning ngu ndai mungga ngai hpe kaning nga shaga nga law, ngai kaning nga hkam sha ai law, ngu ai hpe tsun dan hkat yang gaw, grai akyu rawng na re. Ya galaw nga ai hku mung, jaw nga ai. Ahkyak dik ai lam gaw, nawku hpawng hta anhte Karai Kasang hte hkrum nna shada da grau tsawra myit hkrum hkat wa na lam rai nga ai. Nanhte chyoi pra ai Wenyi, nanhte hpe chyoi pra ai Wenyi e woi len nna, Madu Yesu a sasana magam hpe woi galaw nga ai, shi hpe madat ga, chyoi pra ai Wenyi hpe madat mu, nanhte kraw lawang kaw shaga nga ai yaw. Shi sharin ya ai, shi lam woi ai hpe hkan nang mu, mau na zawn, nanhte nga ai shara kaw nawku hpung kaba wa na re. Wa jau ni mung akyu hpyi ya nga ai yaw. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, shawng de man maw Sara Daw Ginwang Nam Lim Pa Jau a seng, Munglu sara ningtawn hpaga rai mare kaw shaning wa lai wa nna, ya machyin na Sara Daw Ginwang Mu Gawng Jau a seng, Namseng mare lawk masum kaw shanu nga let i, kan bau magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang hkawn ra gaw, shawng nnan asak Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn nngai. Ngai hpe shangai chyinghkai ai nu yan wa, RVA magam gun ni hte tengman shiga hpe alam madat hpaji la nga ai ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai mu mada hkam la lu ai langai mi hpe bai gam garan kachyan mayu nngai. Anhte nkau, dinghku num ni single mother hpe yu roi ai kawa la nkau ni hte kanu num nkau ni hpe grai tsun shadum mayu ai. Anhte single mother tai taw nga ai ni hpe wa la, ya la gaw n mai rai, la shalaw ai nga tsun chye ai nkau kanu num ni, num shada n chye na ya ai hpe mung mau ai. Kadai num wa gaw, la ya la la rai kam myit na wa ta? Nang nan nga pyaw daw jang, masha wa hpe yu roi ai ga nau n shaga ga ngu mayu ai. Nkau la ni bai rai jang, num ndai ja gumhpraw chye tam nga ai, ngai sa shang nga dat yang gaw, aloi sha rai na re ai nga, sa shang nga masu nna, ja gumhpraw sa kawat sha, maka n kap ai lam tsun jang gaw, sa rawng taw ai pa, n kaya salang dung, htunghking salang shaga rai, shawa sha mayu re ai la ni mung grai nga ai. Ndai zawn, kaji taw ai ni hpe pawn ba la, karum la na malai, nhtang de sa dip sha, sa roi yu kaji re ai lailen ni hpe tawn kau ga ngu mayu ai. Kahtawng langai mi hta, la wa gaw madu jan hpe tawn da nna, kaga num wa kaw kaya n chye sa nga lawm masu ai. Num wa mung tara kanu lam hpe n kam tawt lai ai majaw, shi sa nga lawm tim ayan madu jan kaw wa na matu gawt ai. Nga mung arau n nga ai sha, numsha wa gaw ja gumhpraw chyu tam hkawm, numsha wa hpung lai, internet lai, man mat ai hpang ma ni hte matut mahkai n lu mat nna tsang ai majaw, shi a nta de bai wa, shaloi ala dai gaw, num wa tam ai gumhpraw yawng shi hkrai sha magawn la kau nu ai. Numsha wa n woi nga la, n hkap la jang, salang shawk ai. Dai kaw num hpaw mi langai mi tsun ai ga si hte, tsun ai ga shi hte pawng ya la, ya la gaw n mai ai ta? Num wa tsun ai nanhte hpe shi kaning nga tsun da a ta? Ngai shi hpe hpa n hkap la, shi ngai na tara shang la n re, ma ni a kawa mung n re ngu tsun dat ai. Timung, hpaw mi dai hkap chye tsun ai majaw, num jan wa mung, nang ngai rai yang sha, num law law hte arau yup nga na de sha ai wa hpe nye madu wa mung n re hpe nang dai nga tsun yang, nang gara hku di na rai ta ngu san dat wu ai. Kaja wa nga yang, masha langai hpe sa tsun shadum na rai yang, shi a lam yawng shawng sagawn yu nna, sa tsun shadum ai gaw grau kaja na re ngu mu mada ai. Anhte nkau num la ni, kaji kadun re ai ni hpe yu roi ai ga si ni grai chye tsun ga ai. Ndai zawn re ai lailen ni hpe galai shai wa ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, Yungwi ninghkring hpau la kamhpang shangwi shapyaw da ai, Nu Hkrap Let Htingga Gun ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlimba jau aseng Hka San sara ninghtawn Hka San mare kaw shanu nga nna, ya, Dingsing jau aseng Lana sara ninghtawn Bumsip Ba Hpyen Yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpau La Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Anhte Namlimba jau aseng kaw shanu nga ai hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja u ga, rai Namlimba mare mung nnan bai gawkap ai hta grau nna ngang gring nga lu ga matu, ja ja akyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Mai Ja Yang jau ginwang, Mai Ja Yang Muklung Lawkru hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Ban gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten, tsi rung hte dum nta sha shagu kaw, si si lajang la nga ai, machyi kaba hkrum nga ai ni yawng hpe myit mada shara hkam la lu ai chyeju ni hte e, shanhte a si si lajang ai lam hpe awng dang la lu ga, shawng lam hta mungdan a matu shakut shaja let, hkumhkrang hkala nba daw hten hkrum nga ai ni yawng mung, hkam jan lu ai hte myit galu kaba ai hte si lajang hkam la nna, mai sai wa ai chyeju ni lu la u ga matu, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Nmuk jau ginwang, Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, lai wa sai April shata 19 ya shani hta shangai nhtoi ang ai Ma Gregory Ai Sai Myu Ja Awng lahkawng ning hpring la lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Matut nna ma a prat hkrun lam hta Wa Karai Kasang bawsi makawp maga ya ai hte, ngwipyaw hkam kaja, asak galu ai hte myit su myit kup ai hpaji hparat chye chyang ai kanu kawa ni hpe hkungga la ra chye ai, zet let kungkyang ai kasha tai lu ga, bai amyu hte mungdan a matu mung, chyut shara mi hta akyu rawng lu ai, myit su ai kasha byin tai lu ga, matu laika hpaji ni hpe mung myit lawm ai hte shakut shaja nga lu ga matu akyu hpyi ya nga ai mahkawn kumhpa, shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten hta dum nta n lu nna, jam jau hkrum nga ai ni, lu na sha na bu na hpun na n nga, yak hkak jam jau hkrum nga ai ni, dum nta hpe koi yen hprawng kau ra nna, shingbyi shara n lu ai, lanam madi manyap kaw e nga ra ai, nu wa hpunau ni yawng a ntsa hta Madu Karai Kasang matsan dum lama ai hte, hkam jan lu ai, bawsi makawp maga lanu lahku ya ai chyeju ni lu la nna, alawan sha shim lum ai ngwipyaw ai ginra buga de bai du wa lu ga matu, ja ja akyu hpyi ya let, n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing jau aseng San Luka sara ninghtawn Bumsip Ba mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta Miwa hkrang kaw nga taw nga ai manang ni yawng, ja gumhpraw tam ai lam hta ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa tam mahkawng lu mu ga, ngu, ngai du nga ai shara kaw na manang ni a matu akyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Nu Hkrap Let Htingga Gun ngu ai, chyeju madu chyinghkai nu hpe shakawn shagrau ai yungwi mahkawn hte, shiga hkam madat nga ai nu a hpunau kaji kaba mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. kawsi hkam. Nu tsawra chyinghkai lu, sai galu ngwi pyaw u ga, nu wa kasha chyeju ya nga na. Goi marit marai ngu dik ai oi, chyinghkai nu a shingyaw man hte wa, hkrap let htingga gun, chyeju let nu kaw hkan ai nan, goi ya hta ja ting, aput apai n nga, anau ni hte bau kaba da. Goi myit sumru shagu myit rui pru, chyinghkai nu a chyeju galoi lu htan na da. Ngai kaji ten hta, hku hku tim nu gaw kawsi hkam, nu tsawra chyinghkai lu, sai galu ngwi pyaw u ga, nu wa kasha chyeju ya nga na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.